Mi gente, aquí estamos preparando los equipos para ver qué encontramos el día de hoy. Ahí pueden ver, el agua se ve planchada, pero algo me dice que el agua no está muy buena. Me parece que está turbia porque de aquí se ve más que ha estado nublado el cielo y ya ustedes saben. Pero hablamos en un rato, mi gente. Bueno, mi gente, estamos por aquí que acabamos de salir no hace rato. El agua no se ve muy bien. Cogimos 2 o 3 pescaditos ahí a brega, no mucho. Pero algo
hicimos, mi gente, el día de hoy. Ya ustedes saben, ahora le vamos a mostrar la pesca, la captura, lo que se pudo coger. Y ya ustedes saben, mi gente. Vamos a ver la pesca ahora. Miren ahí, mi gente, esa fue la pesca que hicimos hoy. Eso fue lo que se pudo coger. El mar está bastante planchado, miren. Pueden ver que el mar está bastante planchado, pero el agua está demasiado turbia. Entonces todavía no ha querido ceder el mar. Vamos a ver si esa turbia que tiene se asienta en estos días. A ver si podemos bucear en agua limpia, porque así es incómodo, turbia y fría.